Соосыз экран вылын адӟыны бадӟым собраниын. Павел Иванович, одӥг вамышлы азьланьгес басьтэ малпаськонмес, мар малпаськом, вераськом, отын уже верамын луэ. Но потэ вал со 17 люкетысьтыз, апостол службаысь книгаысь сое учырез лыдӟыны. Но али сётомы братмы Виталий Вахрушев, со Наталья Ивановна семьяен татын, пичиосыныз. Вот, Инмар бакель мед кароз, ӟечлык, дэлет. Вот. Мар усьтӥз солы, мар со вераз, кылзӥське. Ещё раз тӥледлы поздравление. И мынам лыдӟем потэ вал Лукалэсь. Иисус Христос малы лыктӥз татчы. Ну, лыдӟом 27-ысен. Лука, 5-тӥ глава. Табере Иисус потӥз но выт бичан интыын пукись Левий нимо выт бичасез адӟыса, солы шуиз: «Мон сьӧры мын». Со маиз вань, ваньзэ кельтӥз, султӥз но со сьӧры кошкиз. Иисус понна Левий аслаз корказ бадӟым сиён-юон ортчытӥз. Праздник лэсьтэмын. Слава Богу. Отын трос выт бичасьёс, мукет адямиос но вал. Ваньзы соосын ӵош сиськизы. Нош фарисейёс но книга тодӥсьёс ӟургетыса улӥзы. Иисуслэн дышетскисьёсызлы шуизы: «Малы тӥ выт бичасьёсын, сьӧлыкоосын ӵош сиськиськоды, юиськоды?» Иисус соослы ответ сётыса шуиз: «Висисьтэмъёслы эмъясь кулэ ӧвӧл». Вот кыӵе кылъёс вера. Висисьтэмъёслы эмъясь, пе, кулэ ӧвӧл. Со лыктӥз асьме кадь адямиос доры. Иисус Христос праведникъёс доры ӧз лыкты. Я, ӟучен гожтэмын: «Я, пе, пришёл не к праведникам, но к грешникам». Удмуртчен учке, кыӵе чебер ещё кылӥське. Висисьтэмъёслы эмъясь кулэ ӧвӧл. Висисьёслы кулэ эмъясь. Шонер улӥсьёсты ӧтьыны мон ӧй лыкты, сьӧлыкоосты ӧпкелытыса, сьӧлыкъёссылэсь куштӥськонэ ӧтьыны лыктӥ. Предназначениез. Мон, пе, ӧй лыкты сьӧлыктэмъёс доры, мон, пе, ӧй лыкты висисьтэмъёс доры. Асьмеос татын кинъёс? Висисьёс. Асьмеос татын кинъёс? Сьӧлыкоос. Аминь? Аминь. И асьмеос соин ик Иисусэз призывать тӥськом, ӧтиськом. Лыкты улонамы, лыкты улонамы. Аминь. Бурмыты монэ. Озьы. Кушты сьӧлыкме. Ещё Коринфын улӥсьёслы лыдӟо на. Первое Коринфянам, 2-тӥ люкетэз. Со бадӟым ӧвӧл, но мон шенгыльгес лыдӟиськисько но, может, кемагес луоз. Агай-вынъёсы, мон тӥ доры Инмарлэсь тодытонзэ ивортыны лыктыкум, мынам вераськонэ чебер кыло, мудроно ӧй вал. Кортчогам Иисус Христосэз сяна, номыре но тодытэк улыны малпай тӥ дорын. Каттэммыса, кышкаса, туж кулэяськыса мон тӥ дорын улӥ. Чебересь мудрон кылъёсын вераськыса, тодытыса осконэз ӧй юнматы, Дух татын аслэсьтыз кужымзэ возьматӥз. Ох, кыӵе кылъёс. Мон, пе, кыӵе ке но чеберъяськыса кылъёс, вань сыӵе ораторъёс, туж чебер вералозы, ну, например, извините, может, политикае пыро, политикаын обычно со сыӵе луэ. Сыӵе вералозы чеберъяса, ух! Айда, мынӥм, всё. А апостол Павел шуэ: мон, пе, чеберъяськыса ӧй улы тӥ бордын. Кышканэ но, пе, вал, озьы но, пе, вал, висёнэ но. Но Инмарлэн Духез, пе, возьматӥз тӥледлы. что мон солэн нылпиез. Тӥляд осконды адями визьлыкен ӧвӧл, Инмарлэн кужыменыз мед юнматскоз. Мон тӥледлы мар ке верай ке, соин тӥ уд юнматске, а Инмарлэн кужменыз тӥ быгатӥськоды юнматскыны. Иисуслэсь курса, озьы-а? Визьлыкез быдэ вуэмъёс пӧлын тодӥськомы, нош со даурлэн но та даурын кулӥсь-бырись кивалтӥсьёслэн визьлыксы ӧвӧл. Ми Инмарлэсь та дырозь ватӥськыса, усьтӥськытэк улӥсь бадӟым визьлыксэ тодытӥськомы, кудзэ Инмар вань вапумъёслэсь азьвыл ик асьмелы данлыке пырон понна дасяз. Аминь? Аминь. Кылӥськоды-а монэ? Да. Мае со асьмелы дасямы? Ух ты! Инмарлэсь визьлыксэ та даурлэн кивалтӥсьёсыз пӧлысь одӥгез но ӧз тодма. Тодмасалзы ке, данлэсь Кузё-Инмарзэ ӧй кортчогасалзы уго. Но кызьы гожтэмын: мае син но ӧз адӟы, пель но ӧз кылы, адямилэн сюлмаз ваньмыз но ӧз пырылы, мае Инмар сое яратӥсьёслы дасяз. Ух ты! Нош милемлы тае Инмар аслаз Духеныз усьтӥз, уго Дух котьмае но пыдэсозяз эскере, Инмарлэсь ватӥськем мурдалаоссэ но. Уго адямиос пӧлысь кин тодэ, адями пушкын мар вань, адями пушкын улӥсь дух сяна? Озьы ик Инмарлэсьсэ но нокин но уг тоды, Инмарлэн Духез сяна. Инмарлэсь милемлы вань сётэмзэ тодон понна та дуннелэсь духсэ кабыл ӧм басьтэ, Инмарлэсь Духсэ кабыл басьтӥмы. Адями визьмын дышетэм кылъёсын ум тодӥське, Святой Дух пыр дышетэм кылъёсын духовнойзэ духовноен валэктыса, эскерыса тодытӥськомы. Адями, кудӥз бордын Инмарлэн Духез уг луы, Дух пыр дышетэм кылъёсты кабыл уг басьты. Аминь. Малы ке шуоно, та кылъёсты, пе, кинлэн Инмарлэн Духез ӧвӧл, со ӟучен безумие, пе, кожа, гожтэмын. А татын кабыл, пе, уг басьты. Малы ке шуоно, тае со осконтэм уж шуыса лыдъя. Со валаны но уг быгаты, тае Духлэн юрттэменыз гинэ эскерыны, дунъяны луэ уго. Духовной адями гинэ котьмае шонер эскерыны, дунъяны быгатэ, нош сое нокин но шонер эскерыны, дунъяны уг быгаты. Уго Кузё-Инмарлэсь ваньзэ валаны, тодытыны кин быгатэ, кин быгатэ сое дышетыны? Нош асьмелы Христослэн визьмыз сётэмын. Аминь? Аминь. Слава Богу! Вот сое лыдӟем потэ вал ваньмылы, мед со сюлмамы пыӵалоз. Христослэн визьмыз асьмелы сётэмын ни. Слава Богу! И асьмемыз со каре сверхъестественный адямиос. Аминь? Аминь. Аминь. Слава Богу. Дан Инмарлы. Вот. Ӟеч кылъёс. Кудӥз лыдӟиз Виталий. Вакчияк вӧсяськом, эшшо но умойгес, тросгес, мургес, паськытгес мед быгатоз Инмар аслэсьтыз кылзэ усьтыны. Вылысь Инмар, тау тыныд, Инмар Иисусэ, ӟечлык дэлетлыктэ тон дорысь, тон астад пиналъёсты дӥськод, Инмар Иисусэ, со дышетскон нырысетӥ вамышъёс лэсьтыны, вераны, валмытыны ӟеч ивордэ. О, Инмар Иисусэ, тынад кылыд милемыз дышетэ. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь. Аминь. Пуксьылэ. В общем, Апостолъёслэн ужъёссы, 17-тӥ люкет, Павел Иваныч со лыдӟиз ини. Ми ребцентрын сое тоже ортчиськомы, так, ещё мукет интыосы усьтӥсько на, ну, шуом, кызьы апостол Павел Афина карын поръякуз адӟиз отысь трос пӧртэм шулдыръёсыз. Грекъёслэн вал культуразы сыӵе, шуом, куке отын математика, наука, шуом, современной наука кутсконзэ отысь басьтэ. Да. Грекъёслэсь. Вот апостол Павел одӥг пол миссионерской служение дыръя со сюриз со городэ. Учкылыса ветлэ, Ареопаге мынон сюрес дурын аллея выллем. Сомында соослэн грекъёслэн инмаръёссы. Нюлэскын писпу мында. Ну, асьмеос адӟимы ке, сюрес дурын тазьы писпуос будо, кызьпуос яке лэчо. Со выллем ик, соослэн Ареопаге тубыкузы гурезь йылэ, гурезь йылын Ареопаг, гурезь собрание, шуом, совет, кытын бизнесчиос, отын кивалтӥсьёссы люкасько вал. Со сюрес дурын трос пӧртэм статуяос, кудъёсыз асьмеос идол шуиськомы. Апостол Павел соосыз адӟыса шуэ, ну, сомында соослэн инмаръёссы. Сыӵе соос набожноесь, то есть оскисесь. Вот. Лыдӟомы. 17-тӥ люкет. 22-тӥ кылбурысен со. Ареопаглэн сьӧраз султыса, Павел шуиз: Афинын карын улӥсьёс, мон адӟисько, тӥ оскон пала кысӥськем адямиос луиськоды шуыса. Тӥляд вӧсяськон интыосы утчаськыса ветлыкум, курбон сётон интыез мон шедьтӥ, со бордын гожтэмын: тодмотэм Инмарлы. Сое кузя тодытэк, санэ понӥськоды, самой со Инмарез мон тӥледлы тодытӥсько. Дунне но, мар вань отын, ваньмыз, ваньзэ кылдытӥз Инмар. Солэн, со инмын но, музъемын но Кузё-Инмарез луэ. Сое киын лэсьтэм вӧсь коркаосын улыны интыяны уг луы. Адями киын ужась тыршемез со кулэ уг кары, номыр но со ёрмыса уг улы. Ачиз ваньмызлы сётэ улон, шокан но ваньзэ, мар кулэ. Одӥг адями бӧрдӥз, со вань калыкъёсты поттӥз, быдэс музъем бамлэн улон понна, соослы мертам улон дыр сётӥз, улонлы инты музъем висъяз. Соос Инмарез мед утчалозы, уз шедьтэ-а, уз шедьтэ-а шуыса. Соос уго ваньмызлы асьмелы матын луэ. Уго ваньмы асьмеос со бордын улӥськомы, азьлань мынӥськомы, улӥськомы, вылӥськомы. Кызьы тӥляд куд-ог кылбурчиосты но шуизы: ми солэн выжыысьтыз. Озьыен, асьмеос Инмарлэн выжыысьтыз луиськом бере, соин ик малпаны кулэ ӧвӧл, Инмар со адямиослэн устолыкенызы, адямиослэн ас малпанэнызы зарнилэсь, азвесьлэсь яке излэсь пӧртэм сулдэр луэ шуыса. Азьвылзэ тодытэк улон дыръёсы лэсьтэм янгышъёсты санэ понытэк кельтэ. Но та виысен Инмар вань адямиосты котькытысен но ӧпкелыны, сьӧлыкъёссэс куштӥськыны косэ. Вот татчыозь. Учком, сомында инмаръёссы грекъёслэн. Но со инмаръёссы адямилэсь чылкытатсконэз уг витё, уг возьмало. Кин ке юны яратэ ке вал, солэн аслаз инмарез Бахус. Кин ке кышномуртэз яратэ ке вал, солэн аслаз, воргоронъёслэн, шуом, аслаз инмарез Венера. Асьмеос тодӥськомы, современной медицина но озьы ик висёнэз венерической шуо. Ещё кин ке жугиськыны яратэ ке вал, ожгарчи кадь, солэн аслаз инмарез Марс. Кин ке вузаськыны яратэ ке, коньдон лыдӟыны, солэн аслаз, шуом, Гермес инмаръёсыз. Ну, трос пӧртэм. Быдэсак учкиськод ке, кумын адямилэн порокез, весь ваньмызлы со тыршиз йыбырттыны, кельшыны сьӧлы. Но одӥгез гинэ Инмар, кудӥз со порокъёслэсь, янгышъёслэсь, сьӧлыкъёслэсь чылкыт со палэнын. Да? Одӥг пол грекъёслэн сыӵе секыт дыръя весь вань инмаръёссы солы курбон сётъязы. Одӥгез но ответ уг сёты. Одӥгез но ответ уг сёты. Вань ик-а, пе, Инмар ӧвӧл-а? Одӥг философ шуэ: Кыӵе Инмарлы ми эшшо курмоном сётэ? Мон, пе, уг тодӥськы, вань-а, ӧвӧл-а Инмар. Но сое эскеромы. Люканы косӥз калыкез. Ыжъёстэс, пе, сюдытэк возё сутка. Юон но, сиён но сётэ. Калык малпаськиз, кыӵе но адями лыктэм, философ, мар со вераны дауртэ. Афина ёросын уже ивор вӧлмиз, мар ке но со вераны, малы ыжъёсыз, пе, сюдытэк. А со уг куареты на. Нырысь ваньзы лыктӥзы, учко, мар вералоз та философ. А со вал Крит шормуӵысь Эпименид. Ну, шуэ, если ке, пе, Инмар вань, мед быръёз аслыз курбон. Ыжъёс, пе, сюдэмын ӧвӧл, ву люктамын ӧвӧл. Мед быръёз сьӧдзэ, мед быръёз тӧдьызэ и куӵозэ. Одӥгез но, пе, выдӥз ке, шуозы, со висе, соин со уг сиськы. Если, пе, Инмар вань, ачиз мед быръёз. Калык лыктӥз, учко, ожо вылэ, возь вылэ ыжъёсыз лэзизы, уллё, куаш гинэ турын куарез сиё. Сьӧдэз выдӥз, уг сиськы, учко но паймизы, о, тӧдьыез. Ещё куӵоез, шуом, мар-а. Соос, пе, курбон каре, кытын кытчы дугдӥзы, отчы. Вир кисьтӥзы, кисьтӥзы. Табере кӧня ке дыр ортчыса, эпидемия, висён, али асьмелэн калыкъёс кышкало, вот, маскаен ветлӥськомы, запрет котькытын ведь маскаен. Висён дугдӥз, чума. И юало, кыӵе со Инмар, кудӥз со кылиз. А со озьы мон уг тодӥськы. И грекъёс со курбон вылазы гожтӥзы: тодмотэм Инмар. Тодмотэм Инмар. Со курбон кыллиз со отын. Ма. Он апостол Павел, еврей, фарисейёслэн фарисейзы, Вениаминлэн выжыысьтыз, шуэ со, законник. Одӥг пол Христосэн пумиськиз, а малпанэз вал солэн, тодӥськоды кызьы, апостолъёслэн ужъёссы 9-тӥ люкетэз гожтэ. Тодӥз, Иерусалимын вань сыӵе адямиос, кудъёсыз Иисусэз Инмарен лыдъё. Опе, ересь. Сое бы быдтоно. Кинъёс со, одӥг Инмар, ку храмын курбон пуктэмын. А кинъёс шуизы, курбон, пе, кулэ ӧвӧл ни. Христианъёс. Тодӥськомы, ӟучез кылыз кызьы гожтэмын со. Апостол Савл, маин со шоказ? Кулонэн шоказ, виёнэн шоказ, шуэмын. О, сыӵе зол. Дух Святой выражение кельтэм. Адӟеме вань-а асьмелэн кыӵе ке но, шуом, кин кулонэн, йыркурен шока? Кӧня ке секунд гинэ, кыӵе ке адямилэн вожез лекез потэ ке, со бугыръяське, вон со йырдэ берытысал, ыпсал, ещё мар ке карысал. Кызьы, шуом, Казаньын и Пермын вал сыӵе бугыръяськон. Виёнэн шокасьёс. Со выллемгес ик Павел но куке Иерусалимын, пе, ӧвӧл ни, табере мыно Дамаске, отын Сирия. Отын, пе, вань на. Со мынэм сюрес вылын со пумиськиз. Усиз, ӧпкелиз но шуэ: кин тон? Мон, пе, Иисус, кудзэ тон улляськод. Тыныд секыт луоз йылсобо йылпумъяны мыныны. Аминь. Со ӧпкелиз. Со малпаз, со умойтэм. Умойтэм уж лэсьтэ. И Павеллэсь ӧпкелонзэ апостолъёслэн ужъёсызы асьмеос куинь пол шедьтом, куинь пол со свидетельство вера, кин вал со. Инмарлэсь черксэ быдтыны дауртӥсь адями. Виылӥз. Но куке Христосэн пумиськиз, солэн улонэз воштӥськиз, куинь пол гожтэмын. Укмысэтӥ люкетаз апостолъёслэн ужазы, 22-тӥез и 26-тӥ люкетын. Быдэсак со вера, нырысь Иерусалим соборын, нырысь со ачиз факт, укмысэтӥ люкетаз. Собере Римын со озьы ик вера. Вот муло сюрес вылаз со Афина калыкъёслэсь, шуэ, язычникъёслэсь, сомында пе инмаръёсты, набожнойёсты. Но одӥгзэ уд тодӥське. Кудзэ уд тодӥське, самой сое мон тӥледлы верасько. Со Иисус Христос сярысь вераз. И вот татын гожтэмын: адямиослы котькытын, вань адямиослы куре со ӧпкелён. Вань адямиос, кинъёс со? Ныне Бог повелевает всем людям повсюду покаяться. Все, кинъёс со? Ӟуч кылын куинь буква гинэ. Но отчы быдэс дунне тыре. Святойёс, сьӧлыкоос, священникъёс, асьсэзыз шонер улӥськом шуыса малпасьёс, эксэйёс, мытарьёс, Виталий вераз, мытарь, кинъёс со, тодӥськоды-а? Налог бичась, выт бичась адями, кудӥз со налог бича вал, Риме пе кароно. Гожтӥ сомында, мукет кык пӧртэм бухгалтерия. Одӥгез кинлэсь басьтэ, собере со коньдонзэ, кудзэ бичаз, соизы, шуом, кивалтӥсьёслы, кытчы со вуыны кулэ. А шорысьтыз коньдонэз кыле аслаз кисыяз. Вот мытарь. Соос курадӟо вал. Кызьы курадӟо? Аслэсьтыз уже лэсьтэ. Калык лекен учке. А кытысь тынад со сомында коньдонэд, сыӵе коркаед, сыӵе дӥсед? Ну да но. А налог ке ӧд бича, армия уз луы, полиция уз луы, озьы-а? Кивалтӥсьёс ӧз ке луы, дуннеын мар луоз? Котькудӥз лэсьтоз сое, мар малпа шонер. Пример. Кинлэн кужмыз золгес, со шонер. Кинлэн коньдонэз тросгес, со шонер. А куанеръёс, лябъёсыз, висисьёсыз янгыш, лёгалозы, быдтозы, шимес. Озьы соин ик дунне вылын кивалтӥсьёс, власть, кудъёсыз законъёс гожъяло, со кулэ. Соослэн сюлэмъёссы чылкыт-а, лек-а, ӧвӧл-а, но соиз мукет. Соин ик черк отын понна вӧсяське. И вот мытарьёс. Государство улыны мед быгатоз шуыса, ужаны мед быгатоз шуыса, вот, налогез бичало, сёто, ӝыныез кыле. Вот соослэн сюлмазы каньыллыкез вань-а? Ӟеч улонзы соослэн. Мукетыз, шуом, кыле коньдонэз, коркаез, ол замок борды замок, забор сьӧры забор, забор излэсь ещё мукетыз. Ӟеч-а со быгатэ кылыны? Уг. Бугыръяське, соин ик шуо, мытарь со, мытарь. Одӥгез басьтэмын. Вот куке Иисус ачиз сюлмысь серемын со куштӥз, соин ик солэн сюлмаз луиз праздник. Шумпотон. Шумпотон мынам сюлмам, шуэм. Со мозмытскиз, Инмар солэсь ӵушылӥз, быдтӥз. Ребцентрын тоже, кытын вань адямиос, кудъёсыз та сьӧлыкен, та дуннеын сюремын вал, соос лыкто ребцентре. Луэ со вакыт, куке матэ вуэз сӥзьыл, толалтэ, кытын кӧлод, кезьыт луиз ке, кытчы пегӟод, кытын шунтӥськод. Вот калыкъёс лыкто, коркатэм адямиос, висисьёс, юисьёс, шуом, ребцентре пе милем. Ладно, Тол ортчиз, шунды золгес шунтыны кутске, тылобурдоос асьме пала лыкто, чыртыны кутске, шур бызьыны кутске йӧ шунамлэсь, лымылэсь. Сяськаос пото, соослэн бурдзы кылдэ, соос кошконо эшшо. Ӧвӧл. Адямиослэн тыршемзы, вӧсяськисьёслэн со тыршемзы уг воштэ. Малпаськеме, мар кулэ. Соос уг вало, мар со ӧпкелон, мар со покаяние. Озьы. И озьы бугыръяса ук, татын мон лыдъясько, апостол Павел шуэ, весь вань адямиослы кулэ ӧпкелыны. Вань адямиослы ӧпкелыны кулэ. Кинлы? Вань адямиослы. Ӟуч кылын все. Сьӧлыко адямиос, святойёс, эксэйёс, ещё мукетъёсыз, черкысь адямиос, ваньмыз отчы сюро. Да. Ну, тодамы ваём одӥг святоез Вуж Сӥзёнысь, Иов вал солэн нимыз. Иовез тодӥськоды? Иов. Псалтырь книга азьын со гожтэмын, 42-тӥ люкетыз. Иовлэн вал кыӵе покаяниез. Иов сярысь мар вера? Та дунне вылысь адямиос асьсэ шонерлыкенызы утиськысалзы ке, быдэс музъем шар вылысь куинь адями гинэ утиськыны быгатысал. Кин со? Потопысь кин потӥз? Ной. Иов. Со сярысь верамын, святой. И одӥгез Даниил. Кудӥз колдунъёслэн вылазы вал, шуом, начальник Вавилонын. Ну да. Учёный. Навуходоносор эксэйлэн дворецаз. Учёный Даниил. Али со гробница, шуом, Узбекистанын, Самаркандын, соин ик миссионеръёс отчы вуэм бере, Иисус сярысь мусульманъёс, узбекъёс лыдъяськомы. Соос сӥлы каро, соослэн пророк, отын, Узбекистанын вань, Самаркандын евангельский сьӧр. Даниил марлы? Соос Инмарез данъяло. Мукетъёс учко, кыӵе со. Мусульманъёс луыны кулэ, тӥ узбекъёс. Аминь, пе. Зэмос Инмарез тодӥськомы. Ӧм тодэ. Ӧм тодэ соизэ. Со вылэм ик тани Иовлэн Инмар шоры учконэз янгышъёс ӧвӧл кӧня ке. Но куке со одӥг пол пумиськиз со тани. 42-тӥ люкетысь лыдъясько первой кылбурзэ. Иов Кузё-Инмарлы ответ сётыса шуиз: тодӥсько, мар лэсьтыны тынад мылкыдыд вань, тон сое ваньзэ лэсьтыны быгатӥськод. Сое дугдытыны уг луы. Кин со номыр валатэк Инмарлэсь малпанзэ шоры мон тырши? Кызьы мон вералляй мон понна валантэм, тодонтэм паймон ужъёс сярысь? Кылзӥське, мон вералля, тынэсьтыд мар ке юай ке, тон мыным валэкты. Тон сярысь мон пеньыным кылӥ вал, нош табере мынам синъёсы тонэ адӟо. Соин ик сюйтузон пень пӧлысь султыса, вань яратэм, валантэм вераськем кылъёсылэсь куштӥсько, соос понна ӧпкелисько. Кыӵе ке ужъёсыз понна со, сьӧлыкез понна, юрӟым улон понна со ӧпкелиз. Ӧз. Мынам, пе, Инмаре, тонэ умойтэм валаре ӧвӧл. Соин ик табере тузонэн, пенен ӧпкелисько, куштӥсько со кылъёсылэсь. Аминь. Святой Иов мар каре? Ӧпкеле. Ӧпкелиз, солэн малпаськонъёсыз воштӥськиз. Собере гинэ пумаз адӟиськом со аслаз эшъёсыз понна куриськиз, вӧсяськиз. Иовлэн пумыз. Мынам та переводэз одӥгез кылыз, шуом, куке берпумез Иовлэн верамын. Мукетгес берытысал. Иов берпуметӥ нуналъёсыз солэн сю умойгес вал. Тани 16-тӥ кылбур. Собере Иов 140 ар эшшо улӥз но пиос, нылъёс выжыысьтыз пиосызлэсь пиоссэ адӟиз на. Иов пересьмыса тырмыт нуналъёс улэм бере кулӥз. А таяз умой гожтэмын: тырмыт. Насыщенный, тырмыт улонэн. Аминь. Мукетаз гожтэмын: улонлы жадьыса, шонер ӧвӧл. Улонлы жадьыса, пе, то есть адями пересьмыса, куректыса, мытар тани шуом, весь аслаз сюлмыныз куректыса, кӧня со адямиослэсь коньдонзэс аслыз кариз, аслэсьтыз улонзэ музъемын рай лэсьтыны дауртӥз, но пушкыз сыӵе каньыллыкез ӧй вал. А Иов сярысь верамын. Далее мар, со тырмыт нуналъёс улэм бере кулӥз. Насыщенной. Вот сомында ар улыса но. Адӟиськомы, Инмар сое бакель кариз. Вал мукетыз ещё эксэй. Нырысетӥ эксэй Израильлэн кин? Тодӥськоды? Кызьы вал солэн нимыз? Библиез лыдӟисьёс. Нырысетӥез Израильысь эксэй. Саул. Инмар быръиз-а сое? Быръиз. Мынам быдэссэ лыдӟыны дыр ӧвӧл, аслам кылыным верало. Нырысь со быръиз но, Саул ватскиз, кытчы ватскиз со? Уробое, уробоын вал турын понэмын. Куро. Пророк Самуил лыктӥз но шуэ: пот тон. А со ватскиз: мынам, пе, выжыез, самой пичиез, мынам семьяме самой куанерез, кызьы монэ сое Инмар быръёз? Ассэ сыӵе пичи каре, но калык азьын со Израиль выжыысь воргоронъёслэсь быдэс йырлы вал со ӝужыт. Быдэс йырлы ӝужыт. Чебер, ымыриз. Басьтӥз-а со Инмарлэсь откровение? Инмар усьтӥськиз? Усьтӥськиз. Куке атаезлэн ишакъёсыз, осёлъёсыз усизы, эшеныз косӥз со мынэ утчалэ. Поръязы, поръязы, утчазы, ӧз шедьтэ. Инмар пророкен пумиськем бераз Инмар усьтӥз. Отчы, пе, мынод, осёлъёсты, пе, сюризы ни, всё. Пророкъёс доры, отын Святой Дух васькиз, соос кутскизы вераны Инмарлэсь кылзэ, мукет адямилы шумпотэн басьтӥз. О! На. Будӥз, калык люкаськыны кутскиз. Ог табере тушмонъёс быдто ни вал, лёгало, если эксэй ӧвӧл ке, кивалтӥсь ӧвӧл ке. Котькӧня трос воргоронъёс мед луоз, хаос луиз ке, соку тушмонэз уз лу вормыны. Вот Израильлэн луиз эксэй Саул. Самуил пророк со дышетэ, вера. Инмар озьы шуиз со. О, одӥг пол кылзэс быдэстэ. Вот нырысетӥ эксэйёслэн книгазы, что мы, 15-тӥ кылбурын. А, 15-тӥ люкет, кылбур ӧвӧл, 30-тӥ кылбурез. 15-тӥ люкет. 30-тӥ кылбур. Куке Саулэз пророк Самуил шарае поттӥз: тон быдэсак Инмарлэсь кылзэ ӧд быдэстэ. Карганзэ басьтӥд Инмарлэсь сётон понна. Проклятый быгатоз-а сиён Инмарлы сётыны курбон? Адямилэн визяз уз лыкты. Соос косэмын вал каргамы. Вот со та кылъёсыз вера. Учке. Саул шуиз: мон сьӧлыкай, Чылкак валаз. Но монэ аслам калык тӧроосыз азьын, Израиль азьын санэ пон. Монэн ӵош эн мын, мон Кузё-Инмарлы тыныд, тынад Инмарыдлы йыбыртто. Соку Самуил со бӧрсьы берытскиз, Саул Кузё-Инмарлы йыбырттӥз, собере Самуил шуиз: мон доры амалик эксэез Агагез вае. Со доры куалекъяса, Агагез быдтыны косэмын вал со, сыӵе адямиос вал отын, эксэй, куке, ну, валэктом. Мед валалэ, малы со эксэез быдтӥзы. Агаг, Амалик выжыысь. Отын сыӵе вал калык, адямиосыз курбон сёто. Да. Адямиосыз курбон сёто. Али ӧй вал на со вакыт, кышномуртъёс, кудӥз секытэн луо ке, весь вань нылпиосты вордӥсько вал. Сямен вордӥсько. А шайтан озьы кариз, али лэсьто, шуом, трос медаз лу шуыса, со кышномуртъёс аборт лэсьто, нылпиоссэс куяло, вордӥськыны уг сёто. Вашкала дыръя сыӵе учкемын ӧй вал, соос тыршизы, кудӥз вордӥське, весь ваньмыз. Вот со эксэй пиналъёсыз, нылпиосыз, нылъёсыз соос тылын суто вал. Когда? Курбон, Инмарлы кадь. Соослэн Инмар тусбуйзы быриз. Да. Со кивалтӥз сыӵе синмез. А куке Израиль одӥг Инмарез тодӥз, со эксэй быдтыны косэмын вал. Ну, Саул, ну, со адями, тон эксэй, мон эксэй, мар-а. Кумъёс луом, малпаз. Инмарлэсь кылзэс быдэтсал. Если, шуом, кыӵе ке закваска вань ке, чырс мар ке кытчы ке сюре ке, весь ваньзэ котыраз чырсатэ. Озьы-а? Инмар эксэйлык но озьы ик. Евангелие лыктӥз музъем вылэ. Музъем сьӧлыкен бырыны кутскиз, но куке сылал пыриз, сылал куаш поттытэк, бугыръяськытэк, пӧзьытэк со, весь ваньзэ сыӵе уже лэсьтэ. Быдэс обществолы. Да? Дугдытӥз сое. А закваска, наоборот, куке со, шуом, чырса бугыръяське со, одӥг интыын уг луы ни, да, ныркем нянез ӝыны кастрюля понӥськомы ке, кӧня ке пуньы гинэ закваска. Кӧня ке дыр ортчыса, кастрюляысь кытчы пыре? Уг тэры ни. Пегӟиз, шуо, со тырна. Озьы сьӧлык ужа. Весь ваньзэ котыртӥз со. Озьы. Вот озьы медаз лу шуыса, Агагез быдтыны кулэ, со сӧриськемын, со шайтан кадь, урод адями. А таиз кум кариськыны малпа. Эксэй, эксэй, тон эксэй, мон эксэй. И вот Самуил шуиз: тон умойтэм лэсьтӥд. Ӧпкели, сьӧлыкай. Но, шуэ, сӥлы кар монэ калык азьын. Зэмос солэсь покаяниез, ӧпкелонэз. Ӧвӧл. Инмар кытын ке но кыдёкын, но вот мон азьын калыкъёс, но калык азьын монэ вылӥе ӝут. Самуил пророк кошкиз, собере быдэс ултодёсыз ӧз пумиськы, шуиз: послушание, Инмарлэсь кылзӥськон со умойгес, нежели курбон сётон, нежели курбон сётон. Инмарлэсь кылзӥськымтэез со колдовство кадь. Она, шаманъёс выллем, шуом, сыӵе сьӧлык, куке палэнысь Инмарез утчало, пеймыт духъёсыз утчало, юасько, совет куро. А зэмос Инмарлэсь уг, секыт луон вакыт дыръя гинэ весь вань инмаръёсыз утчазы, ответэз сёто. Одӥгезлы вазиськизы, со ик сётӥз ответ. Адӟимы, кыӵе адямиос ӧпкелизы. Фарисей ӧпкелиз. Фарисей нимзэ но воштӥз. Саулысь, Самуил, кин шуом, Саул воштӥз, со асьмеос Писаниысь тодӥськомы, со святой Павел. Озьы-а? Иов, праведник гожтэмын, шонер улӥсь адями, ӧпкелиз-а со? Ӧпкелиз, мынам пеймар шоры учконэ умойтэм вал, янгыш, ӧпкелиз. Далее мар ни? Эксэй Саул ӝыны ӧпкелиз. Эшшо сӥлы карыны потэ на со, ӧпкелем со ӧвӧл. Ӧпкелем Инмар азьын ӧвӧл. Со адямиос азьын вылэ луытэмез пытсаськиз, но Инмар азьын ӝутӥськыны кулэ, ӧпкелон, Инмар азьын ӟечлыко. Мытарь ӧпкелиз ке, шуоз, ну, тон начальник вал, кызьы, табере со шоры учке, эшшо мукет мытарь шоры гожтэмын на, кызьы ӧпкелиз, пичи гинэ, лапег гинэ вал, начальник со, кин? Закхей. Тупатэз ӧвӧл солэн, садъёс будо, туж со адӟемез потэ Иисусэз. Да. Кытчы со тубиз? Сад вылэ тубиз, учке на со. А Христос тодэ ни солэсь нимзэ: Закхей, васькы, мон тон доры туннэ куное мынӥсько. Быгатом асьмеос асьмелэсь начальникъёсмес куриськыны со. О, уг луы. Давай, уры-бери со. Сад вылэ тубиз но учке. Шуоз тон, возьытты ыштӥд-а, мар-а? Пичи мурт кадь, серьёзной адями садэ тубиз. Писпу вылэ учкыны. А Закхей озьы малпа. Мар шуоз адямиос, мынам Иисусэз адӟеме потэ. Иисус сое адӟиз, ӝутӥз. Аминь. Та дунне вылын учко, мон обществоын аслэсьтым репутациме уськыто, возьытэ луо, ведь. Соиз понна соос адями сюлмасько. А Инмар сюлмаське мукет ласянь. Со азьын асьмелэн репутациямы чылкыт луиз ке, со ӝутоз висёнъёсыз, лексэ, уродзэ палэнтоз. Эшшо вань на одӥгез быдтылон ини туннэ. Азьланьтом. Апостолъёслэн ужъёсазы куке нырысетӥ проповедез Пётрлэн, кыктэтӥ люкетын со. Ворсаське. 37-тӥ кылбурез. Апостолъёслэн ужъёссы, кыктэтӥ люкет, 37-тӥ кылбур. Пётрлэсь кылъёссэ лыдӟом на. Озьыен, 36-тӥысен, озьыен, быдэс Израиль калык, юн тод. Инмар со Иисусэз, кудзэ тӥ кортчогады, Кузё-Инмар но Христос кариз шуыса. Тае кылэм беразы адямиослэн сюлмызы читрак луиз. Пётр но мукет апостолъёс но соос шуизы: агай-вынъёсы, мар милемлы кароно? Израиль калыклы шуэ, со султэм бере: тӥ, пе, кортчогады, тӥ вииды Иисусэз. Еврейёслы ымныр азьын озьы вазиськыса вера, соос искутозы но лэзьялозы. Кудӥз вал практика, если тон умойтэм Инмарлэсь кылзэ верад, яке монэн соглаш ӧвӧл, площаде нуозы, изэн но быдтозы. Пётр катак султӥз со, вераз: тӥ, пе, вииды сое, Иисусэз, кудӥз Кузё-Инмар, Кузё но эксэй кариз. Со кылэм бераз чутрак сюлэм зулдӥз. О, мар ми дауртӥм, мар милемын луиз? Пётр шуэ: Со азьын ик Христослэн улӟыса султонэз сярысь вераз, солэн лулыз адэ кельтэмын уз лу шуыса, солэн мугорез сисьмонэз уз адӟы шуыса, Инмар Иисусэз кулэмысь улӟытыса султытӥз. Тае верам адямиос адӟисьёс луиськомы. И улласянь соос ӧпкелизы, кӧня адями вал, асьмеос тодӥськомы. 3000 адями. 3000 адями ӧпкелиз, нырысь черк вал со, егриослэсь ӧпкелизы, пылатӥськизы, Инмар соосыз утиз. Аминь. Вань на соин ке соос куке кылын веразы, наоборот, соос пиньзэс сискыны кутскизы, пельзэс соксаны кутскизы, обличение луиз. Соос, наоборот, сюлэмзэс лекомыто, эшшо но урод луо, соослэн пуштроссы адӟиське. Стефан апостол вал. Со вераз Инмарлэсь кылзэ. Учкод-а, дышетскем адями ӧвӧл. А кытысь со Писаниез тодэ, историез тодэ? А со Инмарлэн адямиез. Адӟиське Иисусэз. Инбам пе усьтӥськемын. Со кылын веразы, мар соос каризы, пельзэс соксазы, мар пе со кылзӥськонэз. Изъёс кутыса, соос лэзьязы сое. Стефанэз. Обличение дыръя кык пӧртэм реакция луэ, куке адями, шуом, сюлэмзэ чигытскытӥз, мар кароно, воштӥськоно, ӧпкелёно, соку Инмар ӝутэ. А куке, наоборот, адями лёкмытэ, эн ни вера мыным. Всё, кошк татысь, кылэме уг поты. Адямиос асьсэлы шимес, шимес учыр дасяло улоназы. Но асьмеос мед быгатомы ӧпкелыны, озьы ик Давидлэн 50-тӥ псаломын верамын, сьӧлыксэ, шуисько, ваньмыз, ваньмыз, ваньмыз. Косэ Инмар ӧпкелыны. Асьмелэн Инмар шоры учкоме янгыш ке, мед быгатом мон ӧпкелыны, тӥ, мургес адӟыны мед быгатомы. Аминь. Солэн кылыз мургес мед усьтӥськоз котькудмылы. Йылпумъялом, куром, вӧсяськом, собере свободно общение асьмелэн луоз. Всё, юанъёс, куриськонъёс, свидетельство. Вылысь Инмар, дан но тау карон тыныд, Иисус, та нуналлы. Та кылъёсты, Инмар Иисусэ, куке Тон милемлы усьтӥд, сётӥд туннэ. Тон адӟид сылыса, нош киосмес, сюлэмъёсмес ӝутыса ми вазиськом, Инмар Иисусэ. Ӟечлыкен шобырты жингырты аслэсьтыд нылпиосты, калыкез, Инмар Иисусэ. Юнматы милемыз котькудмес. Дан тыныд, дан тыныд, вылысь Инмарлы, Атайлы но Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь. Аминь.